Lokopurk ründas sind. Oh, thank you very many. Magnus, tahad kööta? Ei, praegu ei taha, ma pean tööd tegema. Oo jaa, tere! Näitame teile enne tohuvapohu, kuidas Magic Happening. Where do you see the magic? Where is the magic? Here. Üks päev pärast ära, kohe on energiat täis, särki, vaata. Ei ole, ma lihtsalt kui kaamera. Näed, vedal on juba mutt otsast korras jõuvad. See on videomaaga praegu. Hakkam tegema, davai. See on, vaata, kui rec-button läheb peale, siis sa pead kõik oma mured unustama. Ja näitama rahvale head nägu tegema, et tegelikult sul ei ole stress level 5000 ja miljon asja on teha, tegelikult poleks üldse aega filmidagi. Aga no me leiame selle aja. Väga palju on toimunud nüüd, te olete näinud loodetavasti seda reveal videot neljapäeval, mida me hakkame homme filmima. Ja kuna on neljapäev? Homme. Homme. Ehk siin on jälle see, meil on ajamasin, me jälle rändame ja siis te näete pühapäeval näete Soome videot, mis seal kõik juhtus, nüüd me juba teame. See tuleb ka siuke tõsine. Vaata Raastile oma te näete hiljem juba, siis te teadsite, mis Soomes juhtub. Very complicated on kõik. Igal juhul. Autonis on kleebitud tõstuki peal, viimaseid kleepse käidi pandamas siia, kapott, näete, fännide kapott jääb siis siia Merorbiiliaks, garaaži ja uus kapott on samasugune ja stange nüüd on olemas, küll te varsti näete. Aga mõned üksikud asjad on vaja enne siis teha, et see auto nüüd nagu oleks valmis. Esiteks käigukast on vaja removida nüüd kiirelt. Tähendab, see peaks käima nüüd ära 20-30 minutiga peale maha. Siin on kõik selleks tehtud valmidus. Tegelikult ei pea sumpsiga eest ära võtma, aga sumps on nagu teiste asjade peast eest ära võetud. Ja kuna nüüd on kuumad tsüklid nii palju läbi käinud, siis see survelaager on natuke vastu seda korvi ja see laager käib kogu aeg kaasa, et see ei ole nagu mõistlik. See ei ole hea. Ja võtame ära ja reguleerime ta uuesti paika. Nii, peale esimest testi. Oota, seda te ei ole ka näinud. Nii, nüüd me läheme hüppame. Mitte midagi ei ole näinud, tead kui raske on olla saladuses kogu aeg, varsti see saladuse loor tõuseb ära, siis nagu läheb lihtsamaks elu jälle. See on leba, tulid kapist välja. Lähen kappi tagasi peale neid võistlusi ja kureti vegeteerin seal kuu aega, ma ei taha kedagi näha. Pigem jah. Lähme hüppame siis Kehalasse peale Dünot, kus toimusid esimesed testiringid ja siis selgus mingi ongelma ja siis tuleme siia tagasi. Ilusti tuleb. Aha. No 120. Mis video see on? Ma ei tea. Kui kaamera paned käima, siis on video. Why is this here? Esimene test. Uue autoga. No siis ma pean teist pidi keerama. Ma käisin, sõitsin ära, approved. Mida ei tea, käib nagu Singer-Vingeri masin. Teine hääl on võõras, on kõik, rool on kerge, aga sõidab. See on tähtis. Hirmus on. Ja arvestades neid asjaolusid palju jõudu on, siis tundub päris hea, et vaata V6 600 hobujõudu ei ole sama võib-olla nagu 2JZ 600 hobujõudu. Iller helistab juba, et ta kaugelt juba tuunib. Halo. Nii, ma võtsin üles selle ja panen peale ja siis sõidame, võtta puut lagi. Ahah, ai. Sa oled kolmandana, Karlo? Ei lähe. Miks?
Sulle ka naeratuse näole, siis katsin Magnuse ja Magnus sõidab. See kõik õnnelik. Minu sõitja karjääri jäi sinna Need for Speedi aega kahjuks. Mis sul final boss kaar oli? Lincoln Navigator. Nissan 240. This was good. Ma tegin lõpubossil ära sellega. Ma ka. No nii, onu Maicel. Kui te oma esimesed ristised, siis 350 setiga. Ma sõitnud sellega. Jaa, aga mitte selle mootoriga. No nüüd on õige asi. Jah, mitte selle mootori ja liveriga. Liveri ei loe. Loeb, see teeb kiiremaks. Okay. Kuld, vaata, kuldne liveri. Mega kuld. See on prototüüp, see on töös. Mis teil on see sõiduõppe ABC või? Jaa. Sa oled sõiduõpetaja või? Mulle ei pane õppesõidumärke peale. Õppesõit on nii hirmus, et istetile pandud. Ma ei tulekski kaasa selle vennaga. Sanga ei ole. Paneme to-do-listi. Ma ei ole harjunud rooli ära võtma, vaata. Nii, tead ja mis need 3 pedaali teevad seal, jah? Miks siin 3 on? Esimene on gaas. Automaati ei olegi. Ei ole. See on gaas, või? Jaa, see hästi raske vasakpoolne. See on gaas, nii. Jaa, nii. See on sidur. Ja see on pidur, jah? Jah, täpselt vaata, nupud on ka peal play button. Kõik hoiatustuled kollased on nagu, et võib edasi sõita, punased on keelavad. Nii. Nii, seda läheb ka vaja. Nii. Käis nagiseb. Hans vastu kiibrit. Kui iste või midagi nagiseb. Ei ole Hans vastu kiibrit. Ei ole, või? Hans käib vastu seda kuradi istet, tõmbada seda poole. Mida see nagiseb? Mass tead ju, kus on? See? Ei, mass enne. See on mass. Keera, 1 nõks, see läheb 2 nõksu, või? Nii, mass on sees, siis tõmba rubilnik ülesse. See? Jees. Nüüd läheb süüde sealt. Vaid süüd üles. Nii, nüüd võid oodata, kui display pildi ette võtab. Näed, N-käik on ka seal. Neutral. Display pealt näed ka, et on esimene 0 käik on sees, vaata. Ja siis põhimõtteliselt võid käima panna. Sealt hoiad start-tuppu peal, nii kui käima läheb. See on pedaalid, jumala libedad. No, paneme play buttonid juurde. Mul on grippi. Nii. Ma käima. Sidur alla. No võid panna, aga ei pea, jah. Esimene emotsioon. Jees. Jees või? Jees. Aga praegu sa ei kuulnud, kui koha pealt läksin, et on nagu... Teeb mingid asja või? Vaatad.
Ei ole midagi näda ikka. Logi tahan võtta, aga kui boost'i ei teki, siis ei tule ka logi. No põhimõtteliselt jah. Aga ongi avamaal ja on huvitav jälle, ma ei tea, vahepeal töötab, vahepeal ei tööta auto, kui tahab. Dünos töötab kõik ja siin 2 ringi töötab, siis 1 ringi tööta ja siis töötab ja ei tööta, nagu ma ei tea. Sellepärast jälleks, et teie testimas. Yes. Värske asi ka, isegi hästi läinud, et võib-olla nii vähe kuradi jamasid on, aga alati on kõige ägedamad jamad need. Millest ei saa aru? Ei saa aru ja käega katsutavad ei ole, et tuleb hakata vestigate'ima. Kas ta unustab vestigate'i ära, seda tuleb vestigate'ida. Yes. Nii et täna tõmbame siit otsast kokku. See on hea treening. Kui võistlusauto probleeme tuleb taga ajada läpaka ja erinevate programmidega, et ajus näeb ka igasuguseid huvitavaid asju, siis tegelikult täna täiesti tavalistel tänavaautodel, igapäevasõiduautodel saab ka käia ajus, autoajudes tuhnimas OBD11 abil. Et see on siuke väike tongel, mille te panete OBD2 porti, mis on tänapäeva autodel juba enamustel kõik olemas. Ja siis teil on vaja nutitelefoni, tõmbate vajaliku programmi alla ja saategi nende vahel siis läbi juhtme vabalt, läbi Bluetoothi suhelda oma vahel. Need automargid, mida OBD11 toetab, leiate kodulehelt, ma panen siia pildi ka. Sellega on siis võimalik teha erinevaid asju. Saab servist nullida, hooldust nullida, saab mootori veakoode lugeda, käigukasti veakoode, kõiki blokke tegelikult saab lugeda, mida see tongel toetab just teie auto nii-öelda margi põhiselt. Mudeli ja margi põhiselt, mida teha saab, leiate kodulehelt ka, saate välja otsida ja siis saate näha. Ja siis eraldi saab veel teha special funktsioone, nii-öelda neid asju, mida tehas on võib-olla teil lukku pannud ja te saate ainult minna ametlike esindusse neid just tegema. Aga selle abil te saate ise neid teha, näiteks turvavöö piuksumist ära kaotada või muuta mingisuguste valguslahenduste asju. Et võimalusi on palju, oleneb, mida teie auto toetab. Selle tongli saate osta endale otse loomulikult soodsamalt, kui kasutate Vampiro sooduskoodi. Nii et mingi ostke endale seade ja hakake ajusid tuunima. Nii kaugele muidu sellega ei saa, et autode kütusetabeleid ja asju muuta saate. Aga kes teab, võib-olla tulevikus saab. Nii et kõik lingid leiab alt. Videomaagia kehalas on käidud nagu supsti. Mina sõidan autoga, auto töötab. Michael sõidab, auto ei tööta. Ei tea, kas see oli Nissani jonn või mis asi see oli, aga tegelikult me teame, mis see oli. Elektrooniline wastegate. Meil on siuksed asjad kasutusel. Eelmistel mootoril oli ka. See on siuke asi, et elektroonika juhib seda, mitte vaakum. Ja siin on hästi palju pistikuid. Eelmisel VQ autol ei olnud ühendatud siia ajusse temperatuuri andurit. See tähendab seda, et me ei tea, mis tempi peale see läks, aga see seenestiili, see värk pidi kannatama rohkem kuuma kui see toruvärk, mis meil seal auto küljes on. Ja siis seal on oma aju sees ja aju ütleski, et kuule 120 kraadi või 126 kraadi aitab küll poisid, varsti läheb lõhkuma, äkki paisub klapp kinni siis asendisse ja siis tuleb kõik maailma puust läheb mootorisse, miski seda välja ei lase, väga ohtlik. Ja sellepärast tal on safety, ta keerab ennast ise lahti irvakile kogu aeg iga tembiga, et jääks nagu fully closed. Ja see tekkiski see, et ta jäi lahti, Michael läks sõitma, vajutab gaasi, ütleb, et no ei ole jõudu, auto on vabalt hingav, no ei tööta. Ja nii oligi, ja siis me lõpuks saime jälile sellele, aga vähemalt mingid testid ja ringid sai tehtud ja nüüd võetaksegi see kardaan alt ära, mis on ka testitud. Kõik see, näed, see Düno pidas vastu ja Rajapäeva pidas vastu Sestinodega. Nii et Karel Carbon Shop is open. Karel Shaft Boys. Shaft Boys. No vaatame. Nagu vaatame edasi ka veel. Varra veel õisata. Ja igaks juhuks siis me tegime varukardaani ka. See on siin. See on ikkagi tummisest tõmmatud torust tükk ja see kaalub ikka... Noh, oma jagu, sellega võid kuradi hantli trenni teha. Et ega Michael selle autoga palju sõita saanud pole ja nüüd ongi vaba treeningud on homme, 1. mai Raassillal õhtul ja enne seda me filmime reviilvideot, seal saab ka natuke sõita, sinna tuleb BMW kohale ja nii edasi. Mina olen ka selle autoga teinud 3 ringi ja ma ütlen, et oma kommentaari siia, et
noh, väga harjumatu on see hääl, mis ta teeb. Minu arust ta teeb kiire singer-võnger masin hääl, kui sa õmbled. Jälle see on õnnetada pesumasin. Ta nagu pesumasin ei ole, aga ta teeb nagu trrrt. Ja see on nagu nii veider. Ja ma ei tea, kas tõesti see nüüd auto kaalujaotus või midagi on muutunud, aga ta on nagu kart. Ta on nagu, kas ta on kergem? Seda me saame teada, sellepärast kaalud on välja otsitud. Michael ütleb, et see on kindlasti kergem kui BMW. Ta ütles, et sa sõidaksid nagu tühja plekkpurgiga. Et ta on nii nagu snappy ja konkreetne ja tahab kõiki asju teha. Mis on nagu hea ju. Ja muidugi on hea. Et kas see kaalujaotus muutus auto käitumist ja see pump on ka nagu mega hästi töötab, et see rool jookseb nüüd nagu liiga kiiresti. Natuke üle korrigeerimist. Seda saab sillas ka parem. Jah, silda lähme hommikul Forssi veel. Siis sealt me lähemegi sinna Raassilda või Kehalasse, sealt lähme Raassilda, õhtul oleme Raassillal treenil. Ja eile, või tähendab täna me tulime koolide vaheliselt võistluselt ja ma ei hakka kõike seda 2 nädalat ette lugema, et see tempo on ikkagi raju, et ma ei tea, mis kuupäev ja päevigi on. Õige nimega ära, sõiduautotehnikute pädevusvõistlus. Mul on nii kiire, ma lühendan kõike. STP... Ei olegi suurt midagi teha, et chillime siin garaažis. Yes, niisama tihti. Siis on Audi oma bussist välja võtta, garaaži viia, siis on Michaeli BMW vaja sinna panna, siis see on vaja käru peale panna, täna Forssi viia veel. See on kõik täna vaja teha. Ja. Nii et vaatame, kust me raporteerime, kus me oleme lõpuks. Meil on 4 tundi ja 20 minutit aega täna. Seda päeva. No natuke võib-olla nihkub hommest midagi. A-disaini Kardo kleepsumees on siin viimaseid kleepse paigaldamas. Oota, rääkisid just ühe toreda loo, et see on ju kõik sun suur saladus oli, on ju. Mis sa selle stangega tegid, esistangega, kui sa selle ära kleepsid? Me pidime õhtutegi tegema seda asja, et väga palju nagu näha oleks drifti hooaeks, kõik jäävad külas kogu aeg ja siis eile oli paar sellist driftisõitjat tulemas, mul on midagi teha, mul oli stange juba natuke kleebitud. Pidin peldikusse püstida panema ära peitma, et keegi näes. Poole töö pealt või? Siis hoidsid kingid kinni, et keegi peldikusse ei küsiks vahepeal. Lähed sinna, mingi 350 set stange reis. Seal juba olid muster oli peal, et üsna hästi oleks kiiresti aru saanud, millega tegema. No ja kuidas sul on elu siis selle saladuskoormaga? On raske või? Kuule, et küsitakse vahepeal siit ja vahepeal sealt. Sa juba ütlesid ühes videos ju, et on juba kleebitud ja liver on peal. Ja siis hakkas tulema ja? No ütleme, et eks neid legende ei ole igasuguseid kuuldud juba selle koha pealt, et aga need oleme hakkama saanud, ma arvan. Jah, praegu väga suurt mingit aplaavat ei ole. Michael, mis tunne on elada saladustega? Äge. Nii, automoodi hakkab nägema välja, viimased lihvid veel. Tanel on teinud siin 2 kuud tulesid, need. 3 kuud. 3 kuud enne tegema, kui üldse tegema nagu autot hakata. Et kui te tulete nüüd auto juurde ja vaatate neid tulesid. Aga siis Karel ei ostnud ikkagi uusi kerepaneele, üks tükk paika ei sobi. Drifti auto, see peab 3 meetri pealt ilus olema. Aga ma ei saa aru, miks te need on originaalklaasid, on ju. Miks te need nii tumedaks värvisite? Need on täpselt samad nagu need mustad plängud mul. Toon välja või? Too. Näha või? Niimoodi kui sa paned valguse alla, siis ei ole täpselt sama musta. Mis nüüd ostamegi iPhone'id 13, paneme sinna alla need. Ei odavama mingid muud asjad osta. iPhone 10 ka osta, sa ei pea 13 ostma. Äkki paneme lihtsalt mingid suvalambid sinna. Pane mingi tumisem lamp, kas tõesti nagu näeb midagi läbi ka? No sul ei ole siukest kuidas öösel sõita saab? Noh, LED, sinine. Öösel sõidu tuletavad teisest ka. nii ei tööta tegelikult, aga hea küll, noh. Paremat lampi on vaja, need ei jõua ka õigeks ajaks kohale. No jah. Need läheb. Värv olema. Oleks nagu ägedam. Nii. Soovis või? No ma ei tea, võib-olla petab ära, pan kapott ka kinni. Mis seal peal on? Viimased klepsud on vaja panna sinna. No, see on jumala okei nagu juba. Täitsa hirmus peletis. See on see Amazoni metsas, see vihmakond, vaata, mingisugune laigul. Või need mürgised konnad, mis tapavad. Need ligased, aga näevad nagu elendavad välja nagu marslased. No nii, kas see on viimane või? Viimane. Viimasega tuleb kord sisse teada. Ikka. See on nii raske. See on graafik. Näts paika. Vaata Tanel, kus kleebib. No kuule. Üks vend teenib leiba sellega. Soosis ei teeni. Aga mitte drifti vahel. Drifti toel, mis teed? Leivapuru või? See on leivapuru, jah. See on puru. Või sinna leiva peale.
no vot, kuule, vahepeal on kast ka saanud siis maha peale ja see käiski 2 minutiga. Reguleerisime survelaagri kaugust. ma käisin kaamerat võtmas ja kui ma tagasi jõudsin, see oli kast peal juba. Noh, ma räägin. See on nagu need liblikatega. Ja tegelikult Wastegate'il on veetorud pandud. Ma üritasin filmida ka sinna, aga see ei näe. Selle, et see Wastegate'i aju ei kuumeleks üle ja tina sulama ei läks. Nii, mis nüüd? Kuule, kaalumine või? Pidulik hetk või? Mõligi sisseki või? Õli või? Võid panna õli või? Paneme õli ka. Kuule, mis õli autosse läheb, šef? no ikka Havoliini õlid lähevad sisse. Mida? Havoliin? Ja õlisi saab Lutekist. See on meie 2Z elus hoidnud, nii et ma arvan, et seda 2Z peame ka ikkagi hoidma, on ju. Ma ütlesin, Michael võib omade jookidega tulla, jah, et siis ta tuli oma Loopteki õlidega. Ja ma võtsime tegelikult su Bemmi mootori ise sealt alt lahti ka, vaatasime õli põhja sisse ja siis tegelikult me olime rahul, mis me nägime, et seal löga asju ei olnud. Nii et tema autod on olemas, mis on approvinud, et tegelikult see on... Ei, päris hea õli on, ma panin ka seda, see jääb igale poole niimoodi, et isegi MB Quality Cleaner on raske seda ära pesta, ta ei tule esimese korraga laha, kui nagu teiste õlidega tuleb lihtsamalt. Nii et määrib küll. Niuke hea klepekas. Nii, mis te lõhkusite ära midagi muu kuulsime? Kõik on kõige paremas korras. Liigu selja keerad, kolid vaid kõik. Oota, paneme õli sisse ja hakkame kaaluma, siis Michael on siin ka. Saame teada, palju Michael kaalub ja palju auto kaalub ja ma võin ka kaalu peale minna nalja pärast ja paneme kõik kaalu peale. Nägin vetsus ära kiirelt. Teeme pingerivi. Kes kaalub kõige rohkem on võitja seekord? Kes tahab, võib video pausi peale panna. Siin on ennustused enne auto kaalumist siis. Kõik on tehtud, kõik arvavad nii, kes arvab optimistlikult, kes mitte, elame-näeme, kaalud on autol alla pandud. Ühed mehed panevad seal bussiautot, töö käib mitmel rindel. Need liimivad siia magnetiseeritud andureid. Enne oli metallis katus, vaata oli magnetikis kinni ja nüüd peab siin mingit leiutama. Enne ei saa kaaluda või, kui see liim ka paigas on? Ei, vahet enam. Saab ikka. Sa võid ära kaaluda. Sulle siin lisada vaar, kurat, see ei tööta nii. Külekarbid paid katusele. Ei pand, kohe paneme. See on jokke. Või paneme kohe katusele. Paneme pagasti risti need. Me saame õige kaalu lihtsalt. Tada-tada, pidulik hetk saabumas. Vaat minema ei veere. Vigel on ka vaja teha. Nonii. Kus see kurdi tablet on? Assa mait! Kule, teeks kena number ju. Päris okei number ju. Arvestades kõiki asjaolusid ju päris hea ju. Ma võin tervelt kiloga mööda. Opa! Tanel pani 1252. Ei pannud mööda. Jackpot, kuule, mine võta kapist üks limonaad. Kuule, aga tegelikult on ju kõva. Kui minul oli see, et kui ta jääb samasse kaalu, mis oli eelmine kord 1235, siis ma olen nagu juba rahul. Kui tuleb kõik alla, on super. Ja see tähendab nüüd 35, mis see tähendab kiire arvutus? Karel ei suuda arvutada. 35, see on siis 18 kilo, 17 kilo on vahe. VQ-ga. See Tartu plokk. Aga päris hea, ainult Tarti plokk ju. See on ikka väga okei. No te võtsite mujalt nii palju alla ikka. Ma võtsin mujalt alla ja Tartu plokk ja nüüd lihtsalt on see kaal on allpool ja tagapool. Aga kus kaalu jaotus on okei, meil see põrand on seal viltu, aga tegelikult on isegi okei juba. Isegi see on okei, tagant on. Ma ikka seda otsa korda saada. Aga me peaks siis seal kaaluma. Või ütlesin, et kaasa võtma homme sillapingist tegema. Sillapink on loodis. Mis siin toimub? Valgusshow või? Ööklubi aeg? Ajame kõvaks seda tund aega ei aeg üle vaata, nüüd on pidu. Nad kõik ütlesid, me ei jõua täna valmis. Tund aega on üle veel. Kell on 11 alles. Nüüd saab Veenuse muusikat valida või Veenuse värvi. Kollast ei tasu panna, muidu arvad, et põleb põhja alt. Pane kõik värvid vilkuma, see on mu lemmik. Ja kõige lemmikum on, kui sa paned sinise ja punase vahel vilkuma. Nagu politsei. Nagu politsei, see on nagu lihtsalt kõige ägedam. Sa tantsid ka nagu politsei. Jaa, ei, kes ei tantsi, on politsei Karel. Mul on valesti jällegi. Kuule, aga lähen minema, seal käib Strobo, seal on elu. Ma ei tea, kas ma ühesse videosse panin, kus üks vend rokkis siin või? Ei pand vist, läks meelest ära. Midagi vist oli isegi. Vaatub hea niimoodi tööd ja kõmm, kõik on naha. Õlivahetusse tööstul teha niimoodi, mööda ei vala. Kas on ka poti on vaja?
aga kapott veel ei ole. no salongis oli ka see tuli, kus see käib? kõige parem pool see on see. Mehed, vaatad, riigid endale siukse lülitisi, hopsti, saagu valgus. Star Roof. Enam ei ole või? Siitpoolt ei paista läbi. No vägev. Aitab küll, tuled kustu tänaseks. Ja siis on hommikune kaalumine. Palju hommikul tohib putru süüa. Sillapink on väga täpne loodis asi. Siis me enne keerame nurgakaalud paika ja siis regullime silda. Siis see on kõige õigem. Kaalume sai meile teada, kuigi meil natuke on kahtlus, et mis need kaalud nagu, kas need üks kaal meil siin jukerdab, kas ta näitab õiget numbrit või äkki on auto ikkagi 1150. Äkki on 100 kilo, tegelikult kergem. No okei, nii suur vahe ei ole. Kui on see kaalu kõikumise vahe, siis noh, vaata inimesel ka kilo 2 kõigub sinna tänna, siis autodel on 20 kilo sinna 30 noh. Nii et kunagi võiks kontrolli mõistis ära kaaluda teiste kaaludega ka, mis ta siis näitab. Aga me paneme nende enam paika, et me hommikul kõik kaalusime ära ennast kolmekesi jälle siin, et siis me teame, et täna on kaal heas tujus. Kui meie kaalume siin, et vaata, vanasõda ütles ka, et hommikul inimesed on pikemad kui õhtul, et päeva peale käid, lähed lühemaks tagasi, käid lihased kokku või mingi värk on. Autokaaluga võib ka nii olla, et õhtul on ta paksem ja ööga kaotab kaloreid. Ja nii ongi. Me täna siin kaalume ja me ei saa seda sama numbrit, mis eile. Ja me saamegi vähem. Reaalselt on auto tühimass 50 kilo vähem, mis meile arvutasime siis. Ehk täna on 1200 auto. Kui see nii päriselt nüüd tööle vastab, see on küll ulme siis. Siis ta ongi kergem ja ma ütlesin ka, ma sõitsin taga. Ta on nagu, sa saad aru, vaata, kui sa paned kõrvalistuja, 100 kilo, saad aru kohe. Ja nüüd sa saad nagu ta oli nagu teistsugune. Kui see on 1200, no siis on see tuuning väärt. Me oleme 5 kaalumist teinud ja iga kord on olnud 1200 ümber põhimõtteliselt. Ma räägin, eile see põrand oli seal kuradi vintavänta ka, aga põrand seda ei mõjuta. On ju? Aga no vaatame, pull lugu. Nii, ma lähen istun autosse. Paneme nurga kaale paika siin. See on siuke kruttimine, see on teadus. See on kallis teadus, see tuleb ainult kogemustega. Vaata, siin on suurem ka maik jälle. Siin on suurem kleps ka. No nii, suurem reviilimine hakkab pihta nüüd. Mida sa spoilid siin nüüd? Ma ei saa spoilida, kui ega see otse internetti läheb. Sorry, oota, ma katsin. See taipsid. ajarännak. Sest et nemad seda videot näevad, siis nad juba teavad. Jah. Praegu nad ei tea mitte midagi. Praegu me ette valmistame. Nüüd on mõlemad autod kleebitud samas pekis. Näeb neid kõrvuti. Karbid on vaja külge panna. Mis see plaan on siis üldse? Ilmida. BMW-ga enne ja siis Nissaniga ja koos ka või ilma või mis moodi üldse? Seda ma ei tea, võib-olla enda piltide jaoks on lahe korra koos teha ka üks. Julgeme sõita või? Me enne võistlusi või midagi? See on norm. Norm, teeme kriipsud peale kohe. No vaatame, kuidas minema läheb. 2 tundi on planeeritud aega, siis jõuame videomeestel aega see kokku monteerida ka siin. Et see on samal päeval filmitud, kui te nägite seda. See on hull. Nii et ulme, kiire. No tegelikult kiire ei ole otseselt, õhtuni on aega. Õhtul on vabatreeningud Raassile, siis me jõuame sinna ka veel. Nii et toimetame, siis hakkame pihta ühest otsast minema nende asjadega. Filmivõtted käivad, mida sa nüüd tegema hakkasid, hull minime? Otsin tegevust omale. Kas tõesti hakkas igav? No korraks, jah. Jumal auta, noh. Kuskil rihmad ka kiginesid. Agnus vahetab rihmad ära, seal rull käis üksteise vastu. Jep. Siis on hea rahulik sõita, saab kuradi magama ka lõpuks bussis hagata, nüüd vaikne on. Lõpuks. Nüüd oleks haamrit vaja korraks. Haamrit või? Yes. Ma olen toon sulle, kohe pakku kastist haamrit. Näed, kastid on ka peaaegu paigas, aga need sahtlite järjekorda vaja paika panna. Erisaamer. Alguse värk, me peame tõstma need samasse spekki, nagu meil garaažis on. Ja ikka viimases on, ei ole. Haamer on teises kastis.
no mis emotsioon on, kas tõmbab vägisi naeru näole või? no sul vähemalt naeratas, mul on tore meel, et toimib. Mul on ka hea meel, et asi sõidab raisk nagu elajast. Aga tegelikult tahaks nagu ise ka sõita või? No. Vaadates seda pilti jah, teisipidi tuleb pisar silma. Tahaks nagu sõita jah. Maicel sõidab sisse mulle, siis ma puhkan aasta, kogun klotsi ja siis teeme Winters ja särgid-värgid, on ju? Hästi. Winters või? Kas see on lubadus või? Kas Winters on lubadus või? Järgmine aasta lubadus on. Vaata, uus buss tuleb ka. Aga kuidas on? Ka nägu naerul või vaadates autot? No vaatame esimese etappi ära, kuidas seal sõidab. Ma tahaks seda volüümi ma juurde panna sinna. Võtkatame küll. Mis emotsioon on siis? Very good. Sõidab või? Nüüd on hea. Väga hea. Mõnus. Magnus, võta logid kaabliks. Tahaks mu logid üle? Väljast on küll ikka hirmus elajas raisk. Ja ma ei ole vajutanudki veel. Aga teine kolmas käik oli? Kolmandaga ikka. Täitsa pekkis. Rapta kiirust on. Behind the scenes, et mul oli variant, kas ehitada aasta otsa autot või siis onu Reilian tuleb meiega ühte paati ja kiirendab seda protsessi renditeenuse ostmise näol, full service. Yes. Ja siis Karel ei pea ka mäe otsast driftivõistlusi vaatama, vaid ta saab proovida Chen John Juniori ametit, et olla tiimi pealik. Jeff! Ja siis loodame ikkagi häid tulemusi ja vaatame, mis järgmine aasta toob, et Maicel sõidab auto sisse mulle. Et võtab selle Eesti meistritiitli ära nagu naksti ja siis lähme Driftmastersile. Koos. Jah, ehitame sulle samasuguse. Cirtel C ja Cirtel V. Mis sa nüüd oled saanud? Mitu paari rehve? 3 umbes sellega või? Meeldib juba või? Muidugi. Mis see BMW oli? Mis see BMW on? Ka auto. Aga? No... elu tuleb huvitavaks elada, noh. See oleks liiga lihtne olnud. Ta veel ei taha öelda, aga küll ta, ma arvan, et peale 2 etappi hakkab juba rääkima Nissani mehe juttu. Ei no küll need mehed paneks selle PEM-i ka tööle. Me ju tegelikult Soomes nägime, et see auto ju töötab ja on konkurentsivõimeline. Sõitsime eelmise aasta ikkagi kiiretele autodele järgi ja ei olnud häda. Lihtsalt tehnilised probleemid olid, nii et ma olen neid autosi erinevaid kasutanud, istunud paremal, istunud vasakul, noh, küll see tuleb. Praegu igatahes 2 ringi sõitsime. Noh, selle tunde pealt ma võin öelda, et keerame grippi peale, hakkame sõitma. No, väga hea. Las siis kaameramehed teevad tööd ja siis vaatame ja hakkame siis seda päris asja filmima, mida te näete lõpuks. Nii mustad riided, sellel pole kuradi aega. Mul ei ole aega, raha isegi on tosse ja teksasid osta. Kõik läks autost. Kes nüüd ei tea, mis mehega tegemist on, siis teen siin kiire sissejuhatava jutu. Edu meile siis mõlemale. Normaalne vänt, noh. Käisime söömas, tikupoid siis kiire peatus, paneme edasi. Noh. Läks! Ma ütlesin, ma võtan kaamera välja ja siis ta läheb käima. Siis ta ei jebi enam. Ärge nüüd enam seisma jätke. Ma oskan asju parem. Täitsa pekkis. Aga mis sa lahti tegid? Midagi. Kurat, noh. Ma ei tea, noh. Igalt poolt sikutati juhtmeid, nüüd läks käima. Ma võtsin kaamera välja, võtsin proovi. Läks. Vaata, hirmutasime ära. Mul oli samamoodi ennukord. Oli või? Läike. Ja see oli seal? Mis supad, äkki läheb ja läks. Müstikapill. Mina tahtsin oma näppu õigesse kohta. Lähevad need seiklused edasi? Samamoodi, läinud ka. Aru ei saa, mis värk on. Lõpuks teeb. Proovin vaata, mis teeb. Ja läks käima. No see edasi siis. Ära nüüd kurat! Jebarutad. Nii. Rahulikult, pensionäriga peab rahulikult ringi käima. Ehmatad teisel viimasidki mahlad välja rõiski. Lappa penskarile. No nii. Ma tulen ka põlema asjad, kaamera ja... Oleme jõudnud Raassilda, näed, päike paistab, vihma sajab, siin on jälle ilmastikuolud on hirmus vägevad. Raassilla üllatab ka meid igasuguste ilmadega. Ja näed, võtsime siin auto maha ja oli telgi alla ja uudistajaid oli juba palju siin. Mis auto siit telgist või bussist välja tuli? Tuli BMW, kõik läksid kiirelt ära. Nii, nüüd lähme võtame päris patsiendi välja. See on seal, teises autos.
nurga taga, ootab. Hakkame filmima inimeste mõtlikke nägusid, küsima neilt küsimusi, mis nad arvavad sellest asjast. Sellepärast reveal video ei ole veel välja tulnud. Keegi ei tea midagi, lihtsalt on kleebitud Nissan Michael Motorspordi BMW replika värvides. Nii et põnev lugu. Kes selle sinna vaikselt töristab? Karl saab sõita vaikselt. Ütleme, et Karl on uus sõit. Mees on valmis, esimesed ringid Raasilas, tundub, et rada kuiv, suitsu tuleb. Vaatame, mis juhtuma hakkab siis. Kes roolis on? Ei tea, Stiig. No see, kuidas on? Kõik hästi? Toimib? Väga hea auto. Probleeme ei ole? Ei ole. No repid on libedad. Ja, sõida rahulikult, saa rada kätte ja... Davai, mine pane. Ma tahtsin rääkida, ma tahtsin küsida, mis käiguga sa sõitsid seal esimese osa? Esimene osa teine ja siis kui Pauna teed ära, siis poole vahest kolmas ja siis lõpuni kolmas. Aga teisega on ka nagu ei saa tühjaks võetud. Ei nagu libedaks läheb, see rep on nii küps. Ja. Nüüd lähevad õige. Ei, praegu oleks veel. Töötab? Yes. Töötab. Mida sa on siis, mitu ringi sai? Ma ei tea, ma ei lugenud. Nii palju ringe sai, et isegi ei jõudnud lugeda. Piisavalt. Aitab tänaseks. Jah, aitab jah. Me ei kuule selleks ajaks, oli jõpskontis juba. Mida te mõnitate ju? Meil oli ka aus mingi kohani. Mingi kohani. Saab kerge südamega homsesse võistlust trenni minna. Jah, sellepärast need on vabatreeningud, siin ei ole kaste maas, spotterit ei ole veel ja missioont sõita, et see võib kõik muutuda. Ja nii no Tanel kõrvalt hakkab rääkima, siis hakkab rohkem asju tulema ka. Täna oli autoga tutvune, et me ei hakkanudki mingit ulmejoont siin sõitma. Ei, me saime sõbraks. Väga hea. Nii et võtame logid, saadame Millerile ja vaatame, et kõik näitajad oleks nii nagu peab.